Tarinkano hayindan war xa kuɲi xa kati ɲana dingira su. Lenki kota ke o émission be toxo ŋani Kafon Paju. Ay hay ken siya ga gilli El Mauritania Télévision ka hana. Sinkuna tarinkano nda hayindan wala tuinda xay nanti xo xa ga to moxon be yirgi sine o jamane ke noxondi, Mauritanie noxondi. Édition ɲerundi, xota ɲerundi, soninko, duna soninko fiso be ga ɲana, jamane su, a ta ɲerunde ɲana ga dabarni, kumbane yani kona, ouverture nga ɲana, i ga raqe wuɲini, gollu kumi ga daga ma bito, katta bito kargimi haqqe, wala bito tumimi haqqe, na toxo duktene. Ken sabunda kona, woda sere suganda xadangani kuda, woda na katu, xidhaten dabarni, a ga tingano xo, duna soninko ŋa, i fiso ŋa, i ga me ɲini ta ɲerundi yere Mauritanie, kuda i ga katuni xanne, ndi name, ndi lada, ɲambana, i ga koyni, duna su i ga koyni xa kiyani maxa, wari be suganda xadangani kuda wada na katu maslaŋa, fiso ke xibare, kenni Musa Yafa, Musa Yafa kuna a sankunte taxay. Na tugti a xa sigira xa xore wa maxa, fedde kedi, a yagani Wagadu Sane. Sigira xore xawa maxa o kafo kedi a yagani Soninkara. Ken kuna bismillah na du présenter wana ro masla. Awa, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jaabi Nawari. O sowo tillenki ke xirinde. Alhamdulillah rabbil alamin. O da tunkan tiga. Iyo, safana keni Musa Lasana Yafa. Sare rege ke gani dingira be gani Hasisa Gar. Kalando jembe jinnanin korsamba. Aywa, singando giden naxa. Yo, sare rege ken kenya. Xa Allah subhanahu wa ta'ala da taxu dingira ke gomundi naksoto yere. Yo, bire rege ken yere. Ken kuna Nawari moxo siri Musa Yafa, an gara du présenter, tarinkanu nda hayindanu nda i ga katu ɲana dingira su. Ken kuna ke fiso xore be ga duna soninko su dangani ga me ɲini, i gara me ɲi i yere Nouakchott di xumbane, i wo hinneri ni délégation di, i da riyen jeppa dalla. Anan dangani himpo hana, anan dangani mani. Zainabu Jaabi Nawari, o sowoti ke tirinde moxo sirin. Ke be an ga din tirinde kundu Soninkan kofo ke be ga me ɲini a ta ɲerunde ngeni, 2023 ke. Duna Soninkan xanne nga koni dingira su. I su gedi me kofu, i gedi kittun kini me. I gedi xanne ɲa xambane nanti sunalli Mauritanie. Iyo, o fo fana ngani kebe o tini danga inan bismillah. Mu ke ganari a hajunni bismillah ɲa. Inan bismillah. I giri kara, iri kara. Iyo, kebe ga kefini kenga Zainabu Jaabi. Fi xore windanga ke golle noxo. Parce que fofana na soninko kuttintondi me. O na metu. O no kitullo xolla bane, o na roto gallak bane, o na bogoto gallak bane. Kenni fi xoreya. Yo soro nganti metu, halanta fo deberini do me. Haganti metu, halanti hinneni me. Yo fofo sugadu an kofo ɲada. Ke kunga, ke ŋomaxa mun nafa xore. An gana fayi lenki, Sénégal, Mali, Gambie, Guinée Conakry, Guinée Bissau, ado diaspora. Nan daga taxu ma Angola ni, ma Côte d'Ivoire ni, muken gillo danga ke dingira su. Iyo, i ga ken no maxa sowoye ɲa ado ɲaxaliye. Bayri, ku dingiro su lenki be o gadi ko, bane sugadu, Allah o telle nonga, anga jati ke kitta. Allah o telle nonga, anga tuwalle ma kitta. Axa ken xa tuwaxu ke fina, ken mun nafa xoriya, harono mun bire noxo. Iyo, kenga, o sowonto ɲanti ken kara, o ɲaxalinto ɲanti ken kara. Moxo siri. Ken kuna terinkanu hayindano xada Musa Yafa terinka, xo ke fiso be ga duna soninkon su dangani, i ga xilli tubabu xanne international soninkon dangani. A ga dangani moxon be, a ga kebe, a ga sikka danga sagar xabe a da bangani. Sasa ke xakun ankin xa kahini, fedde kebe i ga xilli Wagadu Sane fedde ɲa. Yo ke fiso, xada mani gamunda a dangani, xada mani taxunda a dangani. Alhamdulillahi rabbil alamin. O gadi kebe taxundi fiso ke da, o di fo gabe taxundi ke fiso da. Parce que mukenga A hatajinte ŋa ga na ri, a na bisimilla mugu. A hatajinte ŋa ga na ri, a na yigande kita, a na yige. A hatajinte ŋa an da ri, a na soxore xa sire kita, a na soxo. Mukken hatajinte ŋa kesu. O di kesu kane xatandi, parce que commission ni kunu, commission ni 12 wa. I le su commission ni créé ne, commission su wure xadi. Pour i ga n katta gollu ku moxo ŋomundini. I ga n katta i hammindi haji, i ga n katta mukkuni ku ga na ri, lixiye ga nti kitte moxo be su, o di ke su kane xata, o di ke moxo ŋomundi. Mukkuni ku ga na ri, i bisimilla. Même wuri, ke be ga ni confédération président Ousmane Bokar Zagana, wuri a yanqa debe ke. Ewa, o do président Aliou Gande ga mukkuni njatigi. Buba Medreme, o do ken da n déplacé, a do délégation xoore, nan daga gomundi. Ewa, ken dangi, sere be ga ni Idrissa Diabira, Sénégali association président na ya. O da xa gomundi aéroport international ke Oum Tunis wuri. Ewa, ken ga na dangi, ewa, sere be ga ni Mohamed Moussa Ndiaye, o ri ku su gomundi aéroport ke wuri. Eywa, ma ganta, ma Côte d'Ivoire ko i xa, i président ŋa. Yo, o ri ku su gomundi aéroport ke, ken do délégation tanani. Duna lolo su délégation ni nga gili no ŋa. Équipe tanani ŋono. Yo, kinke ɲime, i su ke do président ke a batte, a yagana Albouba Medi. Yo, ki soxoro kunda ɲiri na ga teli gomundi. O na daga gomundi. Yo, équipe tanani ŋono. I ga avion ni kuri moxo. Équipe ni kari ga ni ga di sigindi. Ku bane su ga teli gemu, waxati be an ga gemu mukkuni be ni ga fatantiri. Bari mukkuni yogoni, yogoni ri gelli lellen 6 heures, yogoni ri 9 heures, yogoni ri 1 heure, yogoni ri 4 heures du matin. Ku su i di soro ɲi du kane, soro be ni gi gomundini, i ga teli deni dingiro be xadi, dingiro be xadi i ga fatante ɲaniya, i di ke kane xata, na ke moxo gomundi. Xa ken do sasana xo an ga ra ko, an ga ra kebe ko, an da Sénégal ya toxon koni dangana, an da France. Yo. A do France. A do Mali. Mo, xana kam ku duku kungarini. Soro benu haqqe nga xagati i warini. Kemme, walla ho, o kebe gari, aya loxonta kebe ga toxo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kebe ga toxo falle, lenki, ye gam fatantoron debe ke no, ke ɲango bonta kebe gari wuri. Parce que suxuba ke, contact ɲo do Mali délégation naxa. I ga Mauritanie territoire naxa. Wacca ke waxati kunde i Boutarmidji do Nouakchott naxa. Bisini naxati yana do woto lomu sikki. Ewa, Alla ga na kitey. Ewa, délégation xoore ŋorni lenki. Kunga boyinge ŋutu Bamako direct Senu nalli yanqa Oum Tunis Nouakchott yere. Ewa, ken xa délégation a xaw tengene ma keme harano meme. Kunga abiyo ke noxo. Ewa, kube be ni, Mali délégation ke bana ken komo sikki a do tanjikke harano me. O ni ke ɲa gomundini. Mashallah. Sénégali, keme do fuwani. Eyo, a di ni kota ken komo filiya, xa keme do fuwa lini. Voilà. Gambie, tankarge harano me a lini. Ewa, Guinée Bissau, keme sere a lini. Guinée Conakry, tansege sere a lini. Voilà, o ni ku su gomundini a lenki. Kube be ni gari kane, kunni atelier de langue. Kube ni ga sikki do xannen safande nda xaranŋe. Ku ɲa li a do délégation ku xirisu. Ku ɲa li kane. Yo, i ga yi kunŋu lenki du, 10 heures ke, atelier de langue i da, i di ŋuɲi, dingira be geni hôtel Jalal. I di ŋuɲi no ŋa, i ga fatanta, ewa, xanne ke safande nda xaranŋe i ga fayini moxo be, i di ke ŋuɲi 10 heures ke kundu, ke 10 heures noxo kundu. Voilà. Sasa kuna xada combien de, xo an da ko nanti, an da jaatu yogunu ko nanti warini. Xo muku benu ga, duna soninko benu ga gilli halle banŋe. Kunni manme. Xo ku benu ga gilli i ga rini halle banŋe. Su an ga ni kafu me, i telle gamu manme hadamare me. Kube be ni su ga gilli jaman fallen i ga rini yere, aw tel gemu ma wujine do komo naxati harano me. Wujine do komo naxati. Kun ɲa gilli jaman falle. Yo, Mauritanie yime territoire ntey. Yo, yimo territoire ke xempante. Yo, ken, yo, ke région ni ku pour l'instant, i ga kotani be ni kini. Dingira be gen Selbabi, i di keme sere ya kini. Nanti kotani ke ɲa. Dingira be gen Gorgol, i da presque a xa tansege sere wala tankebe sere, i di keme ya kini. I kota fana ne tanɲere sere ya. Yo, xa soron segete. Bon, il faut que fi maxa. I xa xadi, i jofe ma 80 personnes, mais, ewa, Zouérati, Délégation be ga giri no, i mu karigi ya ni. Na Jibu délégation be ga gillo danga dono lenki, a ga tel Tankarge do Fosere. Ewa, Rosso, yimmu karigi ya ngillo danga no. Voilà. Kuwani délégation ni be ni garini. Garini. Yo. Jamane ke noxo. Ay, jamane ke noxo. Mauritanie, jamane ke noxo. Kuwano, o ku gedi xere xere. Yo. Mais xa sorontane ni ŋorini, i ga mulli garini fi ke gomundi. A na ɲi Mauritanie sarero muɲani. Yo, ken do jamane ke me noxo, walanta kona. Yo. Est-ce que xa da soru tannu xiri, xa gi gara gongon tengandi katiya, a na ɲa Soninko feti, a na ɲa jamanu tannu saremu? Bon, an ŋa tu, arme su ga du an ga noxu be an kat sefen ke ɲa kamma. Yo. O ga jamane ke be noxo, o do ku be be ni ga taxalle maxu yero di ga biren me kamma. Yo. A ya geni Siraku, a ya geni Fullu, a ya geni Wolfoni. Kusu, o di su do kittun kini me, o su ga rono golle ke noxo, a ga ɲan transparent, sere su ga do an ga ndu walla noxo. Surtout o mare lexlawu ni ku, e wa kunga, o sumpundo xatti ɲani, o jambandi, o dege o di sagata, i gemo farampere, o di su golle ke noxo. Voilà, ke yani. Yo. Ken kuna harsa, xa gollu xeranto. Surtout an ken kahini, xirsu benu ga ke fedde, be ga sikiti namenga, aro xanne, murginde, a ya gani Soninkan xanne. Yo, ke fiso be duna jamanu su ga me ɲinay. Mauritanie noxondi a gi ta ɲerundi. Mani gollu xerxerantana xa maxa di, xo humbe be gani, mun hanta higay, xa gara tobullay, a ya gani, xa do kenga bakka, katta duna Soninko. Alhamdulillahi rabbil alamin, Zainabu Jabi. Ke tirinde liŋi ndanga buru. O do tobbe xerxerente ban bogu katta hadamaxu ke. Ken tobbe ni ma, o nan safandi, o nan xara, o nan maxa sanku. Ken ni tobbe xoore ɲa. Bayri duna fofo lenki an ga nta safana, an ga nta xaraŋana, ken ŋa a disparaît na. Xa alhamdulillahi rabbil alamina, Soninko ku i di naxanen siti ken kara moxo siri. Surtout o ku lenki Nouakchott yere, o commission kirise ŋa ni sere be, a ya gani xara moxo sira xijara. Yo, fofo ga sikki safanden do xanne ke xaraŋunden da, a di équipe. Yo, do Soninka tanani beni su ga xanne ke safanden da xaraŋe mulla, i su naxanen ɲetunte ɲani ken ŋa. Ken ŋa ge ɲa duna noxu su, fofo su ga sikki xanne ke da. Ken ŋa ɲa duna noxu su. I di kitabu ɲimma safa, Alla ga na kitey, eywa, ma kungari bogu. Fi xerexerente tanane be go maxa no, foire exposition ke. Foire. Yirigi, a foire a ɲaana foire xoreya. A ɲaana foire xoreya. Foire be geni, eywa, Yirigi stand ni mban daga ma 140 stand. A na ɲi ken ŋa opérateur économique ni ŋa ya. A na ɲi, eywa, o yimu yaxaru ku ga kitirangol ɲaŋano, a do Garanko, a do Togo, a do Sako, a do Mirandano. Ku su warini bane su kebe ga maxa, an ga koyini, kebe ga maxa, an ga gagana, an ga ke su bagandini. Ke su, awo, ma kumbene, ke su raqen ŋuɲi. Voilà. Kuno maxa gollu xoro ɲa. Fitana way xadi, économie nkara. Économie. Fo be ga tengeni soxe. Yo. O jamane ke tunkan ɲugo wa yagani Mahamad Cheikhul Qazwani. A da ko nanti o nan soxo. Parce que soxe ɲani jamane nden na kane. Alhamdulillah rabbil alamin. Eywa, Soninko ku xa i di, eywa, kota wutu kenda, a ga xerexerene pour i ga soxe ke, xibare ŋa i ga kono, na bangandi, na talla kurasin kini soronŋo, i ga la ga soxe ke bangandi moxo be, a ga n fatanta. Voilà. Kuyani gollo sahabantu be. Kunu gollo xoro i ga di deberi. Yo, a golle nge be ɲan kuna. Yo, sasa kebe ga tengano xo Soninko ŋa i xaso, i name. Na wutu gelli, xo artiste xunkara, xo sugunkara, a do dogundu. Wa xa da mani xa gamundi ken xa dangani, ken xa, xa daga bakka ka. Alhamdulillah rabbil alamin, ken kara, sugunkara, a do regunkara, a do fi xaso mbangande, ke su i di ke su kane taxundi. O gana fay foire exposition ke noxo ŋa, fo wono, ken toxo bene. Ken ŋa i ni koyini ya ta, nanti kenu maxa fi xaseya, fi dallante, fi bangante, i ga koyini soro. Soro nari na fayi, ke deberi geli kan sine, a deberi geli sine, comme on sine njate, i na ken bangandi soronda. Fo be ga ni legundo sugun kara, commission culturelle. I xa i sefe, i goliɲa ken kamma moxo siri. Alla ga na kite xumbene stade, a ga na ɲa sere su falle. Hari gombe, goppen dan tugunne nga daga. A ga ɲa sere su falle, hari goppen dan tugunne nga daga. Parce que commission culturelle i di moxo surondi ken kane moxo siri. A do artiste ni be ni ga yere particulier ni. I su di moxo surondi ken kane. Na wutu ouverture na ɲan fina, o culture, geserundo jaru. Kuɲa lini taxu, i na gambarun katu. Sado, o jamanen président Mohamed Cheikhul Khalifa Sada Garini, ma geseru ku bogu, i na jaraxu, i na koy. Daro ga ɲi timindi moxo, i na ɲimun katu. Ken ga na dangi, nan daga taxu, mi ga di yewon dimmun xa katu. Yewon xa na o maxa, fo xasiya. Na wutu togondo garanko i ga kelle gene. Mi ga di ken xa koy a na ɲi président ke na ɲi taxunu. Ken bire o troupe nationale ŋere. I ga ti na da yillen kere. Ken troupe gel, gel, gel daru aw gol ɲana malenki. Yo, i di fo gebe préparer, i ga bagandini na koy soninkon. Bane su ga na ri, an ga na ri nonga, an ga fo walla, an ga so wono, an ga ɲaxalintey. An ga na ɲi telle, an jaxalinte nga tel katan kan. Kenga. I di ken préparer. I di ken xa préparer. Yo, ken kunga, an maxa ɲa sere falle, a ga ɲa sere su falle, xumbene stade. Rendez-vous 4 heures. A ga soxi sere su falle, an ke har jamba na tugunne nga daga. Ken kona Musa Yafa, har saw ma dugta. Wo tunen ti kiyani ta ɲurundi, ke me ga ɲana. Ko waga xilli, fiso be ga duna soninkon da, soninken katu ɲana dingiro sa wari ni yere, a ga tewne ke fiso. Xa ke fiso be gi i ta ɲurundi safa. Namda an ga daga dinguru benu, a na ɲa fisonu ga dem ɲana no. An ga ra hi wari, xa da bari ti name ke ya wullinde ŋa a da yambande. An ga daga fiso benu di, jamanu tanu. Ewa, an da mani wari no soninkaxu. A ga a tuyindira ŋa nanti soninkaxu pay ken. Alhamdulillahi rabbil alamin. An watu jamane su ga du an dan taxu moxo. An dan taxu moxo, an ga bire kube beni noxo. O ku Mauritanie lenki Alla do gomundi, o do sirakundo, fullundo, wolfoni ɲani. Alhamdulillahi rabbil alamin, i mi kato o tonno. I mi kato tonno de. Parce que o xanne ke ama yolo maxa har tabano. O mo fartey, o namen do xillen do o ladani, o mo farti kunga har tabane. O dammande baran ba kunga. Jaman kutu kuxa nke ta fananga o daga Bamako. 2016. 2016. O daga nonga. O da soninkaxu ɲino. O da lada xasen su ɲino. I di soninkaxun koy. I di soninkaxun bangandi. Fofo gani namen do xille ɲa. I di bagandi o du wori. O sowote o ɲaxalitey. Ken do sowondi siri. Bamako. O girinonga o daga Sénégal 2018. O daga 2018 Sénégal, i xa xadi i di doroxoteyen xempande bari, Wagadu jidan be ga no, i di doroxoteyen xempande bari. Fofo gani soninkaxu na wutu culture, lada, name, xille, nan daga taxu xannen safanden da xaranŋe, nan daga taxu foire exposition, i da golle faranpere de bari kenga, ewa na koy namu bege i maxa. Yo, i xa, i ga bire non moxon be, i di ken koyowa, o di ken ŋori, o sowote, hada me sugara an dan taxu dingira ɲana. Giri 2022, o daga Gambi, o daga nonga. Eywa, fi fo nangani kebe, alhamdulillah rabbil alamin, o so, o ɲaxali, eywa, i président Adama Barrow, a do gomundi, a do ouverture ndebari, xo Macky Sall ga do ouverture ndebari Sénégal yi moxon be. Alhamdulillah rabbil alamin, ken sunu soweya. Na koyi, nanti fiso ke, xima ŋoyi, mun nafa ŋoyi. O jamane ke tunka ɲugo, a ga gani Mohamed Cheikhul Ghazouani. Xumbene suxuba. Alla ga na kite stade olympique. Awa ɲana a lin ouverture ndebari. A lin ouverture ndebari. Nonga. Na koyi nanti Mauritanie o suwan saxe, o yan fabe. Bana na ko ɲane a feti boxente. Yo. Bon, an ga daga ku dinguru be su an ga ɲi kono. Nan daga tu Bamako, Sénégal, Gambie. Xo, xa kunga, xa daga ya nanti xana soninkaxu ɲa wari. Dage so, an da mani na hakita kendi, a ga ra ho kurumba koy nga soninkaxun di, an ga ma ɲa tu. Alhamdulillah rabbil alamin. O ga di me ɲi Gambi talegarinte ke, soninkon digamu, nanti na banque créer. A na ɲi ken banke, a ga ɲaana Gambi. A siège nga ɲaana Gambi. Jamanu kutuku, section ni nga ɲaani ya. I di ke ŋa, i da ken tofu me naxa no. I gama kamma. Ma jamanen tunka ɲugo nga, wa tere kinni ya na a geraman kinni ya. Kesu, ken mun nafa ya a ga ri na ga soro ku tallan to kinni me. Bon, Alla ga na kite yi, ke atelier économique, mi ge da ken xibare fatan fansi soronda. Eywa, gollu nga sigi dingiro be lenki. A do fibe be ga do ma mi ge di ken koyi. Eywa, alhamdulillah rabbil alamin. Parce que palais de congrès ke. Eywa, fofo geni, eywa, conférence ni, a su debar noni. I gena daga nonga, mi gedi fatan fansiyen kini, xirsu ku gedi fatan fansiyen kini, gollu ku lenki, i gi maxa moxo be. I sigi dingira be gani ma soro ngadi i gedi kentu. Surtout hakun journaliste ni fon sankon haya. Fofo so han sokotine haga murun. Aha. Journaliste ni kun kundu ɲa. Fofo sini koron ko sini ga murun. Yo, Alla ga na kite i ma kenga, ken fatan fansiyen hagar ken kita, insha Allahu Rabbi. Yo, sasa kuna wo ma hate bakkane. Ke su wada dabari ti Soninka, n xanne kenan toxoya. A do a nane. A do husu gani Soninka xo. Wada dabari nanti xay maxan tompo ɲani. A ga génération kubenu garini. Haguba. Xoro mundo kismaro. Nganari. Anda ga sasa Soninka xo ɲim ɲimme. Ana kalla xe sasa. Alhamdulillah rabbil alamin. An watu Jenabu Jabi tanka duna ga yelmene. Hadon mu kuy lenda battenya. Xa anto munguni fondation ke. Serenge giri noqu be. Anto munguni kenga de. Duna ke di faraxi, a do technologie ndi faraxi, moxo moxo su. Eywa, angi jonga moxo be anto munguni kenga. An ga na fa, o ga tengen ku kani be aji, ka xaso ɲan ku. Ku ga e kara ke aji. Ka xaso ɲani. Mais kenya na koy nanto ta xore ko xaso ɲani. Voilà, serenge daga moxo moxo su. Eywa, kenya fay sonu ko ngar ko digamen no igati gurda ngana dali jing moxo moxo. Alanti ɲani kine. An gana, o gana hari o gari ta ko capitale ke, o ganya, o do certaine nungu bire do me, o diganta xanne, o diganta lada, o le bo, o la fo wutu bakki lada ni kuno. Xa kento lada ke bakko maxa. O xille ke do name ke kento bakko maxa. Foko o sikiti kenga. On kenga, on ken porte sena, ken ni o duran xalle ɲa. Seren duran xalle, anti ken, anti kenga. An ɲi mer ko, xey maxantan fo ɲan. Parce que o ku, o ri xey o fabani do kisimeni. I xa ri xey fotani. Certaine ni xana ra xey, certaine ni xana ra xey i xa. Aha. Ke ɲan do toxo, i geti na safandi. I na maxa sanku, o nan xara, o nan safandi, o nan maxa sanku. Et voilà. Fofo a ga sefe, a ga taxu, soro nga xarana, ken taxa sanku. Alla ga na kite. Wallahi. Wadam émission yimme dabari o ga digamu. Parce que xannu yogunu wadi, tubabunu nga ti i mena santo ɲani, xo xannu ku a kanunte ɲani dangani. Soronga kananti xannu ku, yere do kame sina. Yogunu ga yoti nan tay kame sina baka, yere do tankarage sina tan. Iwa teli. Iwa sankunu. Ida hay Soninkan xanne ke ko, ken xanne. Yo, an da ngani ken kanu sasa, nanti Soninkan xanne, awa sankunu. Kenya sababu ni xagara kenya. Xagara ke tuna ɲa xa dangani tem. Ke duna Soninko fe soke. Kenya sababu ni wala mani sababu ni? Yo, alhamdulillah rabbil alamin. An watu fofo suga do an na kane xatana. Mana, i gedi safande ke do xaranŋe ŋutu naro kane, duna fofo su ga do xaranŋe ɲana kane. Duna fofo su ga do an ga ma xara. An ke ŋa toujours an na falleya. Xa an ga na xara, alhamdulillah rabbil alamin, an ga baka sanko gebe. Yo, Mauritanie soninko ku, walla duna soninko mu mansu, jando logonte ke, i simme, nanti xanne ke gele daru, o ɲa safana. O na fo ke fota. An ga na fayi lenki, jamane ke i me noxo yere, xanne ke har ni weste ŋa, i wa kuru ndeberno. Eywa, i ga fube geni masarani ndo, eywa, procureur ni i ga xaranŋundini ya. Assemblée nationale, xanne ke aw koninno, i na traduit. Ke suniya, xanne ke a na maxa sanku. An toxo du. Ke suni ke ɲa. A na toxo du. I di kitabun deberi, même Alquran al Karim ke, i di safa lenki, i di ɲa Soninkan xanne. Sere su ga mulla, an ga na ri xadi exposition ke mangadi worno. Suro ngolli ken kamma, na wutu gelgeli alphabet, nan daga taxu, i ga ɲamana noqu kebe. I soro ngoliɲa ken kamma. Eywa. Même an ga na fay, o diaspora ke dono. Ousmane Bokari i geri kitabe kebe bagandi. Na a sanki duna noxo nga lenki. Ken ŋa a ma sanku sere su. Ken xibare ŋa a ri duna noxu su. Voilà. Albuba Medi xa do i délégation. I xa do kemme wu me Mauritanie noxo ŋa yere. Surtout i fullundo wolfoni. I ga sikki do xanne ke safande nda xarani a maxa burxe. A maxa burxe. Aha. Ken fo a mun nafa xore yani, xey maxantan fo ɲani. Xumbene sertan ni xa gar nefete. Fo be an ga ma safa. Amma xara. Amma ko. Amma ko. A ri n disparaît. A ri disparaît. Ewa, an da ŋa ni diaspora ke. Ntaru manda yiri dabari katta kumbaɲe. An da ŋa ni diaspora ke be yiri munŋa. I ga xannu tanu ya xaranŋa. Kanu noxondi xadi, i ga nta gaba soninke ke muku. An da ŋa ni, mani kanu na kun xa da ŋa ni sasa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Parce que gin ke yimme be ga taxu na ɲaxo ku. Aw xo n sugeni diaspora ɲa. Beyri ndo waxini beni Alla ga dindi i ɲa saxe fabe. Amma surten su a su fay Francia. Mais xa kemmi kaba, xanne ke i ganta kono. Beyri n faba ɲa koni danŋa, sere be nda giri l'école. An ga nan topunu mbor galla xa tina ndanŋa, ewa, français ke xa toxo dono. A toxo dono. Xa alhamdulillahi rabbil alamin. Ewa, ka ke noxo, in soninke ɲa kono. Har ke, ku fisoni be sugari, no ga ke fiso be kama. Na simme n kita. Danan bogu kattowa. Ku be ni go France yani. Deuxième génération, i di président Arhamu Diadji Soumaré, i yandi ke festival simme riti, na bagandi na riti na koy hadama xunsu. I ri, i da ta fanande bar xayi, i da ta filande bar xayi, ta sikkande ɲani, i gira de bari 2014, nak soto yere. Voilà. Ken falle, a kati pasene jamanu gobu, i sudi kitelle. O wotu xadi, toujours, keni kane a maxa. Beyri, o simme ŋoy, Guinéen ko ku, mi xa gari, festival ke tirinda ga tel katiya. Guinée Bissau ko, mi xa gari a tirin, Guinée Conakry kazalika. Ke simme ŋoy. A su gerti diaspora ke banŋa. Voilà. Ken noxo, lemunu be ga dono. A men ta kori, an ŋotu, hanono me sugadu, an na lunŋuɲa. An na lunŋuɲa, an ga bire noxu be, yogo law non xanna. A na mungundi do, an gigiri noxu be. Iyo, yogo xadi, a xalle ke, a xote ɲana maxa. Har ke wacca, nke, n xoxonen fa ke fini, délégation ke be giri France. Adjoint maire ɲani. Mais xa festival su, gel premier, ma wacca, festival su mu ɲanga falle. Wuri yana yan xabiyo. Eywa, a ke ŋa festival su mu ɲanga falle. Pourtant, a xan France sare re me ɲa. Mais xan soninke ke kona, xi moxo ke. Xa ke ma kaba xadi a ga ma ɲa adjoint maire. A ro mun xana kam moxo. A ro mun xa, alhamdulillah, a ro mun ku xa wono. I soninkan xannen kono. Beri a ga din Sénégal, yeru me ŋa ca. A do ro muku suli no Sénégal, i xa gari te festival ke pour i xa na maxa sanku. I xa maxa sanku, i xa mulle, i xa nan toxo soninkaxu ke noxo. Iyo, iyo goni wono kunŋa konti soninke ke, in falla litina, ken xa wono. Iyo, yogo wono ŋa ni, nan toxori ni ku findambu, suxe ŋa lagana an xa ga kura sikita. Bayri ngida ɲaxare yogo ɲi no ŋa, yiri ga ca ken gari, o enseignant kun maxa i gari o debe ŋa na soro ndema ti miskino ndema. A di ro mun gari. Lemunu ku garini, i yogoni soninke muku. Mais xa i gelli gari, i soninkan kitabu ɲa wuti ga soninkan xanne ke xarana, mi ga yillene. Har wacci i do xaran ke fami, i ti tatano ku ŋana ɲirino, o xan sagen soninken kona moxo be a gan fatanta. A gan fatanta. Ti fa banta wuti ya ku. Wala tumu ɲani ke. Nke da wari yimme réseaux sociaux nu ku, parfois WhatsApp nu image yo gana ranga, tubabu kulle, a ga soninkan kona. A na ɲa hay soninkan ta yimme antani. Haguba. A na ko xadi, o girra xengani ke. Haguba. Yo. Ken xa, est-ce que ken xa da mani sara soninko, soninke yimme maxa, a da mani sara ken maxa? An na wari sere tana ga an pinkonna nan xotanga. Iyo. Yo, ken xa na ɲana kam moxo. Jenebu Jaabi, ke sunma xaranŋe. An ga na fo be xanu. An na xaraŋana, an na muruna, an na jagana, an na safa, an na bangandi. Bere an di ken xanuwa. Aw xo yere, o ga jamane ke be noxo ŋa yere. Soro ŋa yere, siraqu. I gi safandi, Soninkan xanne ke kamma. Nan xot safandano, nan xot soninko ɲimu. I gedi kitabun debari. Ken yere anta har ɲimene, fullun yere. I gedi bire sunya soninkan xanne ke a kamma. I gedi muru na bangandi. I ga soninken tarixun tu nan xota har inke yime be ga sefena. Desa o kuyi muntu tarixu yimu tuga. Xa ne, o la fo konta. Ewa. Tarixu gumu yere, i ga tarixun tu. I gila ga kono. Yo, kenga ngana jojo fende tarinka, wala jojo bulla ina ngana kun tarinka, i lawa kono gelgel duna sigi sine, ma kare sine, i lawa ken kono. Lawulin do laxirin digame, i lawa ken jirumi. Yo, Musa ya fankin kahini ke fedde be ga xili wa gadu sani, a xirso ɲa. An ga tabene i réunion, ko i ga botunu benu taxundi, i ga soninkan namen don pinko. Nke xa be ga ni bire su, ni journaliste ɲa, nga voyage na, na ɲa ko ngo ɲa laxe ɲa dindenge. Nga debu wallahi me Mauritanie noxondi. Ndo tarikh gumu, a na ɲi hay soninko nga hito xo nga gira konno moxo be yogonu wa soninkan pike konno. Ndi ga na ɲi sene su, i na ti soninkan xanne ɲeɲi. Koni yere. Soninko ndangi ti yere. I ta batu ɲani. Hay xon, digamu yogonu konno. Na ti dangani kedi soninke ɲa. Xa dalilun ti maxa. Xawun xa fedde ke be ga siki, soninkan xanne ke name ŋano ado xanne ke wurginde. Xa da mani wutu, xa ga telle ken xa muru, xa ga bugandini, xa ga rono kitabu noxondi, xa da mani feruni kutu ken xa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ken kara, ewa, fedde ke di simme xoro kite. Na wutu debe xa so kube beni lenki, soninkon taxe ge ɲi noxo, xabila tani ɲaga bireni noxo, an ga na fay Kumbi Salahani, ewa, nan daga taxu Singitini, wala tani, ku su ɲi soninkan taxe xase ɲa. Xa i giri bakka non keta, sere be ga biren no, a ɲa foni. A ɲa foni kay. Mais xa kento kono, kento koyno nanti, kento kabano, o ganti korosinden deberini. Yo, korosinden deberini. O ganti korosinden deberini, o soro xaso i bogu minne. An ga na fay geli, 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 Égypte, malla taxu yere. Soninko bogu ti noxu su. Soronŋolu, i ga ken tarixu tu. A safanten yogoni maxa. Soninkon ke taxe deberi noxu su. Ken safanten ŋi maxa, i wo tuxa, i lawa kono xa. I lawa kono. Yo, nke min tuwaxu mu jofe ken. Parce que n feti murundana. Yo, sere n feti murundana, Allah nta ken kono. Xa murundano kullawa kono, geli geli soninko nga giri, Égypte, ma, i gi dangi ti noxu be su, i gedi jamanu, i gedi sino be ni ɲa taxunno. Eywa. An ga ken tunu. Eywa, dingira xa soyo goni, an ga tunu soninkon kiti battunu ma, i tagandu. Tagandu kanu. An ga na tagandu battu ku beni wori. A do toxoni beni gano, an ga tunu nanti ku soro an dangi. A ga daga wo daga, mangare batte ke ɲi no, a ga ɲan tagumanse, nanti ku soro i deme ɲani yere. Hari gantono. Ke batte de. Mais soro be, ku dem ɲani yere. Mangari kentu. Voilà. Yo harsa wo ma dukta digamen suna tutte ho gabgabe toxo. Wo haga ho xore ya kamma. Digamen ke ngani soninkaxu. Allah nti ɲemen de. Surtout Wagadu Sane. Wagadu Sane. Wagadu Sane. Kenga. Kengara duna soninkon su xiri. Nan daga wara i ga katu ɲana dingiro so o jamane ke noxo, nan daga wara Europe, nan daga wara Amérique. Nan daga wara o ke Amérique yimme. Ma Moyen-Orient. Ma Moyen-Orient. I da soninko nga raxe su wala soninkan tarikh su ga noxu su i da kaman xeri ke duna fiso. Aso mo docteur soninko. An da ngani soninko nga i mera gande. A kiɲe kalla xe sasa. Alhamdulillah rabbil alamin. Na mera ga kenya o tunu lenki soninko i di mera ga. Mera gande kenima. Daru. Eywa, o me ɲi me raxetu. An te to an kapalle mo nga noxu be. Ama har dalla, o ga découvrement de bari, an ga na fayi. Ku festival ɲa so bobu, kingi do baxunu. Ino maxa Mauritanie territoire noxo ɲa. O ma ɲa tunantu soninko yimme wono nga. Kingi do baxunu. O ɲi tinata Malien ni wolo na ti Sirako. Sirako, a na ɲa soni. A na ɲa xa soninko 100%. An ga na ɲi soninkaxu murunu, 100% an ga na daga an ɲinno. Est-ce que Mais festival ke ɲa sobobu a ga do o su koyime. Lenki i délégation ni fay killen i garinde be. I girgel daru, i garinte. Fi su ga na ɲa festival ni kunoxo o di su an kamen. Soninko meragande ke a ɲa sobobu, soninke nga kati ɲana duna noxu su. Égypte, soninko be ga taxun dono. I gi bireno, i ga rensare dono. Kuɲa faga bogudini kato lenki, i garinte ku festival ni. Est-ce que Angola ni. Mais Soninko ɲan dono, i gi daga dono, safiriye ŋa di kiɲino, i gi tawo dono, i gi yaxari ɲexi dono, kun fay ke i ga bakka, i ga rini kattoya. Ken ni na koy nanti bana naxu ŋo naxa. Meragande ŋo naxa. Amérique. Mais Soninko fayno, i ga ki, i geri, har wuri sorori, i gi gira Amérique. I gira Amérique, i geri te ke kota. Mana ar koy nanti Soninko, o jokkinto ɲani me. France, 90 personnes. Aya ngiro dangano, ke ɲani Soninkan jamane, parce que duna Soninke su me kamano. Eywa, 90 personnes, ke ɲa ngiro dangano. Ken koyini nanti Soninko o meragante ɲani. Eywa, Côte d'Ivoire. Mais Soninkan jamane fe, mais safare ɲani Soninko kiɲino, Soninko ku i fay, i geri wuri, i délégation li, i geri yere. Fu be ga tengene yimmu tamu do kobu, i ti kuttungu falle, i woto voiture ŋarin. Wari, i kun woto ŋarin. Eyo, ke sur koy, nanti Soninko meraganto ɲani. Soro be ga meraga. Halanti me murunde. Kew doke, kew doke. O kat jofen me mendu. Nu hamminta maxa, hamminti maxa. Est-ce que o me walla? Nke nanta, an ke ŋa saraxa mbagani nanta Alla ntin koya. Nke xaw saraxa mbagani Alla ntan koyi. Est-ce que o me walla? Xa o suga do kilu ɲa bane, o ga do haqilu ɲa bane, o ga do simmo ɲa bane, Soninke kat ɲa no noxu su, o di me muru. O di me muru, o di me korosi. O gan kata a kordunu nga ɲa no maxa, o naxa moxo be. O ga me korosi moxo be. O ga rin taxu do me moxo be, o ga sefene. O go haqilun faraxunu. Nke na tuwaxu kitan ke maxa, an xa na tuwaxu kitin maxa. An ke ɲi. Na tuwaxu kita maxa, an xa na tuwaxu kiti maxa. Ke lenki, na tuwa le ma kiti ke, a xa na tuwa le ma kiti do. Voilà, nke, n telefo ke lenki, yogoni win xilli. Mode mi walla bada. Mais réseaux sociaux ke, a do ku kofoni be ga du. I ga tu nanti xadi, Wagadu Sane, au fait, Wagadu Sane, nke ni porte-parole ɲa. Ewo, o sikki di président ke batte moxo siri. Ke ɲa sobobu, serge be, i go gangunu, accord nga rono dina xa, o di ga me tunu, ken mu nafa xore ya. Parce que tuwalle ma xo an xoyi ti brante ɲa. Haron mu nga nefen bake. An ga nta ke be tu. A do xafun sumbane. A do xafun sumbane. Voilà. Harani mu nanta an hinne sere. An ga tuwan. An ga nti sere be tu, an hinne ne men. An nu sere de ma, an ga tuwan. An ga sere be tu, an nu ken de man kamo. Manga ndi dema ti silamaxu. Nanti alhamdulillah rabbil alamin, o suni silamini ɲa, ndi ke wori xota wa kamma ndugu na dema, ken kara. Yo, xas, fo ko harmu kun nan jokkini me. O Soninko jokkinton xani me. O continue na xaw ga jokkini me. On tax boxen. Wallahi, Mustafa, ya fa na wari moxo siri, an ga ra ke waxati hammin taxu be tu, bayri wuri a ɲi sikki, ma wuron noxo, aéroport. Xa Soninkaxu xaniyen dangani, n ga ra n xiri, an wuri telli. Alhamdulillah. An wuri telli. An do an tampiye moxo su. Alhamdulillah. Hasa wa ma hate bakka me. Wona munda, wona daga jofe xadi. An ga tu, kafo su ga di, xabila su ga di, a ɲiniya, a xa tuwanu ɲa gay. Tuwanu benu ga ɲi Soninkon da. Na wutu gelli ganni late, walla haraga ma ɲa ganni late, na wutu gelli tandume sine dange da sasana. Est-ce que kun xa, xa da sigira xayri dangani, xa da sigira xayri dangani, xa ke fedde Wagadu Sane? Alhamdulillah rabbil alamin. Ke Wagadu Sane, i di ke su kane xata. Fo be gani o dunan, o dinan tuwano. I di kota kiniya, aljuman kota, i ga rini, i ga Alla dina ke, i ga fatan fansino da, a do xille ke do name ke, i ga tele do me moxo be. Aljuman kota, i be su ga na ri Palais des Congrès, mangari ke ɲino ŋa, tuwano nga rini, i ga kono, ke be ga do. I ga Soninkon tuwano. I ga fatan fansiyen kinno. O ri i fo kota préparer kenda. Xo, ku be ni geni bannani, i geni kota préparer i danga moxo be. I xa ga rini, économie nga ɲana moxo be. Ewa, i ga n katta, xori do xa préparer miskino da. Alhamdulillah rabbil alamin. Toujours o bannani be ga yere, i préparanto ɲani miskino nda, i siginto ɲani. Ewa, sunxaso no, sunxaso fe wo. O bannani ku, an ga na daga waxati su, an ga na n kitten koyi, i wa n demana. An ga na fay, o Mouhamadou Mohamed Semega, o na barkan soxondo da. A ga ri gollu xoore ke be deberi, Soninkon da, a ga deberi yimme da. Abou Ndiaye, i ga ri gollu xoore ke be deberi Soninkon da, i ga deberi yimmunu da. Ken do a metana nda, metana nda, metana. O ga lanti su toxonin kono, o ga jofeni. Bane su ga du, an da sikken deberi, na wutu yogo an tuwaxu, yogo an nabure, yogo an sembe. Bane su ga du, a di kini ke Soninkaxu. Iyo, ken ŋa, o ni jama ke su, o ni su tiga, o ni mama. Tuwanon xa be ga no ŋa, waxati, i ga di waxati ŋutu, i ga sikki do xanne ke safande nda xaranŋe dayima. I ga mu mungu, i me tampi, i me baxale, i ga ke deberi Soninkon da. Ken na fo xoore ya, o gan xawa, o ni kaman ni tiga, o ni mama. Ti sikkendi dorogote. Sikkendi dorogote. Ouais. Bari i mi sigi mu banda. I sigi Soninkara su wa da. I sigi Soninkara su wa da. O ni su tiga, o ni mama ti dorogote ndi sikki. A do ku be be ni mu ga di yonkin kini. O ga tini danga volontaire ni. A tubaabun xanne yani ken. Yo, volontaire. Yo, Soninkon na ti a xatante. Ku be be ni ga sigi kofonda. Kofonda. Wuron do kiye. I mi tugade muru, i mi fofo muru. Xi sigi nanti xanne ke, xanuye ɲa, a da lunŋoye ke, a maxa kara. A maxa kara. Ken xani ho xoore. Ke yani. Harsa Musa Yafa, o haga yillene katta kane ŋa honni. Festival xumbane ya na ga wuɲini. Inshallah. Duna Soninkon dangani. Haguba. Ewa do festival kutu ku be an ga tawi, an ga ta daga Sénégal, daga Bamako. Simme maxa. A do Gambie, an da ken ka hay. Ewa ni yaxe bakka me kam moxo. Mauritanie xalle ke be ga passé. Xumbane ke wonta to, inshallah, Allah ya maxa. A do Mauritanie xalle ke 2014 ke be ga dangi, an ni me jokeji. Ewa, an na kunsu yaxe bakka me kam moxo. O dangani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jenab Jabi. 2014. Sere be fiso ndeber Mauritanie kane o. An ti na xo 2014. Iyo. I be deber Mauritanie falle o, a ti na xo 2014. Iyo. Xa 2023. Mauritanie ko ŋo fo koyini. A ga kusu burxana. Allah duŋeyen kamma. O dem festival ni deberni. An dema affiche ni walla do bedda ke ko singi telni, ma telni, i publicité moxo. Ala o mudi. Yo, yirigi amma woni. Yo. Yo, xumbene. Ku sino filli bo gadi ɲa golliɲana. Xumbene a résultat mbakka. Est-ce que Kebe ga ɲana, o mungundo kebe sugu dangi. Na wutu gel, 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 festival ngi joppe, ma lenki. O mungun ke. Xumbene kebe ga ri, Soninko, Mauritanie Soninko. Parce que Mauritanie Soninko, c'est les fondateurs. Yo, yani fondateur. An ga na ɲi Kumbi Salah murunu, an teli minne Mauritanie. C'est vrai. An ga na ɲi Walata murunu, an teli minne Mauritanie. An ga na ɲi Wagadu murunu, Wagadu capitale ni Kumbi Salah an Mauritanie. Ken kunŋa, Mauritanie fondateur ɲa. Mauritanie gadi fofu wutu kamunŋa. Mauritanie kon fati caxane de, surtout o yaxaru. O yaxaru kun kurasi be gi maxa ke golle noxo. Machallah. I gadi naxanen siti moxo be. I ga sikke be do duroxoton taxu be deberni. Xumbene ke sugu bangen. Mogu mungu do ku be ni sugu dangi, o ga sagenten 2023. Iyo. Ken kona hi bane wada nga munga inga simmandini. Ken no. Xibar sanke yalla xi. Radio Mauritanie, journaliste. Alhamdulillah. Ado ku yere. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. O sikka xadangani ke Wagadu Maysi. Ngati Wagadu Sane. Wagadu Wagadu Mosin xa wono fedde tanan ke. Yo, fedde an tan ke o fedde ke. Yo. Yo. Wagadu Sane. Wagadu Sane. A ke ŋa xibar sanqanu, parce que anti 2014 ga dabari, a xati be. Soro maɲi, i gara panonu ku. Ko anti a da ɲa maɲi, panonu maɲi ga, i ga jongi partout. Ewa kesu xa, a kapo ya gollendi. Mais, wona ragana ya nanti kesu ni xo xibarin de ɲa. A kapo xibar sanqanu golli. O gari manon kura, wonti ga xibar sanqanu. Xibar sanqanu, lenki kota ke, i sigi, Wagadu Sane dangan kan sigira xe. Alhamdulillah rabbil alamin. Ado presse écrite, ado kubenu xa ga sahandini. Yo, n fay ke tegena ma parce que gel gel wonan joppe, an ma tenge ken kara. An ga ma tenge ken kara, ken ɲa ni nga tandanga fiwe go wono. Eywa, ken noxo, ken num xoma, ngedi mexel lime ɲa noranga. Yo, yo, yo. Ken noxo ma, ngedi mexel lime ɲa noranga. Yo, yo. Na koy nanti, o ga sigi dingira belen. Ona Allah subhanahu wa ta'ala tiga, ono journaliste nin tiga. Idi Sumare de équipe. Ewa, na wutu gel kubeni ga safandano. Kubeni ga angelen kono. Kubeni ga arben kono. Kubeni ga siran xannen kono. A sudi durgote ndeberi. Na xibare ke sanki na jofo noqu be. Haro yimmu gam du daji. Ken xibar sanqano ɲa golle. I durgoto siri. Be rangana fay hari, la ilaha illa 2016. O ga tele Bamako. Idi Sumara don nagara ɲangiliyere ma dono. En direct, Radio Mauritanie, Bamako, stade noxo. An ŋa ti ke ŋa, journaliste ni ŋa, i di golle xoore dabari. I di golle xoore dabari. Eywa, o ga tele, a ɲi me waxi, Mahamoud Tanja, a do cameraman ɲa n giri yere. O ga na daga Sénégal ni, Gambie ni, tout ça la, a do caméra na giri da, i daga fi be su ga ɲa, i na wutu, i na ro télé Mauritanie, i na ro, i na bangandi télé n kaani ku, i na bangandi radio n kaani ŋa. Journaliste ni ku, i sigiran xoore ɲa Wagadu sane da. Surtout, gel ke golle nan joppe. Bureau yogo wono, o tini ken ŋa journaliste ni ɲa bureau. Parce que i ya ni me ɲi, ha ni me ɲi no kota su. Har daru o ga sore yogo get fene, a ga ri tirindi, o daga journaliste ni bureau. An ga journaliste ni bureau ŋa, i fayno. Ewa. Ke ku ŋa, a do Jaaje Samba ni, Maro Buna ni, alhamdulillah, i di sikken su deberi. A ga na ɲi an ke ɲi me lenki, an ŋa tu gollun gabu, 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 gabu ŋo maxa. A ga na ɲi journaliste ni ku hama ha golle, laga ha sobe. An xa ga nti xili lenki. Haju tana wa ŋa, an ga tala deberi a ga fati ken. Ken wona haxati, wona hamama. Ta drogote, parce que lenki Wagadu sane xibare. A bange partout. A bange partout. Mandi bangandi. Safanden di jofo noqu yogo. Xanne ke koninden di jofo noqu yogo. Gollen xa wo jofan noqu yogo. Golle ke a fay xumbene, soro ngari ni ga tel golle ke be fay bara. Ke be ga deberno. Mais safande ke a di jofo noqu yogo. Ewa xanne ke koninde a di jofo noqu yogo. Xumbene golle ke an. Telen xa di jofo noqu yogo. Yo, tele ke do xanne, tele ke bangande. I ma sindi jofan noqu yogo. Bari o ga har ke taxe noxo ŋa ca, an ŋoni duna noxo. Dans le monde entier. A su fa taxuni go tarinkana. Ewa, Musa ya fa do Jenebu Jabi. I ni men xibare konno. Tele ke andi ken deberi. Faransin ko fa taxuni go tarinkana. Amerikin ko taxuni go tarinkana. Tele ke an do jofono. Ken ku, o na Mauritanie ko, o ni na wari, o na président de république, o na na wari, o na télévision ngol ɲaŋano, i gi duŋo danŋa, i gi sigi, na fini ku bangani ni xurandi, xannu ku dammansu, o yi na warinti ken kara. Parce que i drogoto. I drogoto. Donc, na wari an ga ra journaliste ke kay tan, xa, n paxale ndeje. Moxo siri. Bari xa, bari o ku golle ke, duna jaman kafumanto. I xa daraganen ti sembe na tandi ɲani. Ton. I su de meɲi, i ti a xa kappa duna sembe, a martaba. Soninko na ti a martaba, tele sigi na xa toya. Ewa, na wari moxo siri. Xa, ke ŋa na dangi, sasa na munda, xo an ga ra ko jangar hakati be, nanti ke festival, a ga sikanda sigira xebe sasa. An da ken su bangandi, soron su, i benu ga ra émission ke jonŋaru i ga ra hay, i da tu, a ke ŋa, a ga sikanda sagara habe. A ga mana baga da ŋa an da ŋa ni. Xa sasa kuna, an na konnoya, an digame, a te ŋa na kata soninko ɲa, duna soninko. Allah himmani konni xa da ŋa ni. Ke festival, duna soninko festival, manna maxa, an xa digame, a na ya digame ke duna soninko ŋa na terinke, wotu nanti a xa te ŋa na kata soninko, humbe ga te ŋa na i name, humbe ga te ŋa na i xaraŋe, xo an ga ra ko moxo be nanti xa temke, on sahandi, on xara, on sahandi, on maxa sanku. Mene na maxa an ga konno. Gango be gi maxa katu duna soninko muma. Ti alhamdulillah. O na melime. Semben ko fo ɲa da. O nan xara. O nan safandi. O na wase sanku. Duna soninko ke gango maxa katiya. Soninke katiɲa noxu su. O tini danŋa. Seren na maxa daga mangu mungu da ɲimme. An nan durxota ɲimme. Sere ga na fo bo debari, an da debara ɲimme a da. An kati ɲaana fofo, an da debara ɲimme, a xeeri ɲageni, a xenna ɲimme, a tana ɲageni, auzu billah, Allah ga no tange, a xenna ɲimme. Ken ku, o tin soninko nda i na me raga. I kati ɲaana dingiro su. Parce que an ga na yagu muru soninkaxu, an ga na hinne mugu soninkaxu, an ga na demande muru soninkaxu, an ga na maremaxu muru soninkaxu, an ga na kofo muru soninkaxu. Ke ku ŋa, o tini duna soninke mumanda, soninke kati ɲa noxu su. An go fayini, walla an toro ɲagoya. Xoron durxoto, o melime, o na hinneme. O na melime, o na me doro. Yo. Tiyan. Yo, ewo, fiso ke Wagadu sane, ko ya ga ra organiser, mani digame na maxa. Xumbane yani xa ga siki beraŋa. Hagba. Ewo, mani digame na maxa an ga te ŋa na katta ke. Wagadu sane organisateur ni ku an ke ɲimen ni ken noxo ɲa. Bayra ɲime Wagadu sane carte ŋa n jiba noxo. N ken kundu ɲa. Iyo, o su ko humanto ɲa golleni. O su duroxoteye ɲani. Duroxoteye kebe i ga deberi na mukuni kube ni xiririni. Ni bisimilla jamane ke noxo. Ti bana naxundo kappenda. Harbisa wotini danga mukuni ŋa i nan bisimilla. Inna wari ti Albuba Amedi toxo. Albuba Gande ga toxo. Inna wari in bisimilla. In bisimilla. O suwani bane. O wani saxe, o wani fabe. Xorollo to, o na memuɲi. O na memuɲi. Bayri wujunu mani me, hado me ga meɲi noxu. Eywa, o sunti jikku. O sunti birerexe. O na memuɲi. Kati bito kube beni o ga dangini me. Allahu subhanahu wa ta'ala na kefo ano sutanga. O ri jomputu bismillahir rahmanir rahim. O na ɲamata alhamdulillahi rabbil alamin. Allah na wari gacci ma wori. Ewa, mage do riti ke dingira. O gu toxo leru njatu, a gu toxo o do ouverture naxa. Voilà, xumbene lelle. An ŋo ti kenga leru njatu ani. Gello gatini sina njatu. Mo gatini xasu njatu. Mo gatini koyi njatu. Mo gatini kota, koto ɲan toxo. Maga ran wacci ke, o ga ti leru njatu an toxo da noxo. O do ken naxa. O Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana. Kemene kebe ge do o su kofu. O ga giri, o ga sigi do golle ke. Allah subhanahu wa ta'ala ganna ɲamande ɲengo su da jamu do xeeri. O sowonton do ɲaxalinton ga bakka noxo. Bane su ga du. An sire ga gira an kara, an sire ga ilen katta an kara. Tintoyen do late duna soninko muma o tini dan inna wari i do golle. Ken kuna terinkano hayin darani kiya. Lenki wagara be bismillah hadangani. Bodo Musa ya faya bismillah. El Mauritania Télévision a chaîne hana. A di i gollundi hammu. A ga noqu be a tampinte ɲani be wuri a sigi aéroport na wutu. Gelli nelle nan daga wara ma soxoba. Kendi moxo so Soninkaxu xaniye maxa. Ngara xiri. A ri a taxu yere. Soninkaxu ɲa dangani a do ke fedde xidmande a ra xaniyen dangani a do soninko ŋa telle kani moxo kebe. Ken kuna o do Musa yafa na wari moxo siri. Wala na wari moxo siri. Terinkano hay ndar o de ke ya kita xadangani lenki a ga gilla xadangani El Mauritania Télévision ka. O tina xadangani inshallah kumbane yani ouverture ke. Duna soninkon su ga me ɲini stade olympique kudo i ga katunu ke fiso yambana kudo i ga katunu soninkon name a di xille a do soninkon gerra xay ga su koyni. Dum wara tana ma kumbane inshallah. O émission ke xempe xadanga lenkiya ma tatan inshallah équipe be ga technique na wutu gelli Mariama waxa kuɲa do Tahman a do cameraman nu be ga dimbatte studio yo saxa kuɲini ma tatan inshallah.